Гьеб мехалъ гьаб букӀараб дун эбел-эмен вукӀараб бакӀ гьабха. Гьанир йикӀан сун жиндирго эбел. Гьанир йикӀан йиго, гьаниб чи тӀине рукъ ана гьаниб, гьанчи дес къачӀа-къатӀанха гьаб, гьаб уже ункъо ма биххун. Гьадур цинги гъол гьанирхун гьаб анкье, гьанирхун гочанха. Гьалъул жибго гъорда хутӀун вукӀана, къада хутӀун вукӀана, кис-кибго. ЦохӀо къада гун гьанив чӀущин къварилъа вукӀуна, кӀудиявги абихьун эбел-инсул букӀарабго, гьа, хадуб нилъ гьанчи, я, дукӀиялъул мамалъи хаб гьабу. Гьебмаха. Гьабуасул нурун гӀала даралъ ханихъ рукӀуна радиялъул хъвалавха. Аса хъван бачӀуна, цо чи бачӀун букӀа жо, циган Хедос МахӀмудов-ханди цоба асахъан бачӀун букӀа жо. Гьебмаха. Пачи руго, бакълъухъа кӀудияс рукӀун рукӀана. Бакълъухъа кӀудияс рукӀун рукӀана. Цоги цо, гьадин тӀагъур ван цоги СагӀид-афандис кьурав, жеги гьебси тӀагъур цо алтадес вайран хъулъичӀоха. Гьедин гьадин точно тӀагъур буго, цо нилъ бихьунги ван, цо гьадин чӀинго гьадин мукӀуна, цо гьадин чункъунги мукӀуна, цо кида тӀалъун мукӀуна, цо кидаго, цо гьадин вообще гьенибцин лъугьаранха. Гьеб гьединго цо парчирилъулги, цо аварагсулъа макьилъ вихьун унго, гьанчо цо гъодинанго цо бос бечӀо бакълъухъа кӀудияс кьуравха. Гьанчо церхъад букӀанха гъов. Гьанчо макьилъ вихьун цо аварагсулъа. Гьанцинги ос амуго, ахӀ, наӀат кумринда, гьас ос амуци парчи жинди цо рекӀейин амуха. Каки чури дукӀи. АхӀ, наӀат кум гьасухъе кьечӀин, цертехъ кьенина рикӀан ва гос инг ун, валъа цадурищ тӀун валъу вишала мухтиги ворчӀи ворчӀара валиха. Гьан, бакълъа кӀудияс кьурав парчиги, гьадинан дубе гьан цӀунчӀу ва тӀалъун тумуху. Гьанча гьаб кило парчи, гьанча МухӀаммад ГӀалис, Селис МухӀаммад, гьазу, кибуго. Гьебмаха. Гьелго гъос гьетӀун рукӀун анила кидаго цо вожид хадуб букӀунар аха. Гьанисан нахъа ва бихьула, машгит бихьула гьанисан ха. Ва кей тумужу ва рица хъула нахъа балагьи. Рица ва жугавун ара хъалу къулайзе. Ошуги, ошум ажу гьабурд. Цав, цав, эхир босар ва батӀиги гьабун. Мер ме одок ара абуе. Банкъа студентазул альбом. Казахстанский государственный медицинский институт. Гьадинан, гьадинан гьалухъалъул уже дас кӀвар-кӀварчай жоги. Усук имен шаларан чакӀадачӀи точно ча. Дагьаб цин хӀухьа кӀучун тамани.